Педагогическай үлэ, тыыл бэтэрээнэ, өр сылларга салайар үлэлэргэ үлэлээбит Мэҥэ Хаҥаластааҕы Таммахтар литературнай түмсүү чилиэнэ, учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайына, бастакы Тыыллыма, Баатара нэһилиэктэрин уонна Мэҥэ Хаҥалас бочуоттаах гражданина, күндү аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин Афанасий Афанасьевич Кузьмины 90 сааһын томточчу туолбутунан, өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн сүһүөхтээх бэйэлэрэ сүгүрүйэн, хоолдьуктаах бэйэлэрэ хоҥкуйан туран итиитик истиҥник эҕэрдэлииллэр уонна ытык мааны киһилэригэр бу курдук этэллэр. Баҕарабыт бүгүҥҥүн курдук эдэрдии эрчимнээх, уҕараабат уохтаах буоларгар. Дьиэ кэргэҥҥэр сырдык, ыраас, эйэлээх халлааны, чөл туругу, ыарыы ыалласпатын, тумуу тумуннун. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ тапталларыгар, ситиһиилэригэр угуттанан үйэҥ уһаатын. Биһиги эйигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут диэн эҕэрдэ тыл истиҥин этэллэр Дьокуускай куораттан оҕолоро, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Күндү киһилэрин тыыл үлэ ветерана Татьяна Михайловна Слепцованы 90 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр таптыыр чугас дьоно. Сэрии ыар сылларыгар дьоллоох оҕо саас диэни билбэккэ кыайыы туһугар холкуос бары үлэтигэр үлэлээбитиҥ. Ыччат комсомольскай биригээдэ чилиэнэ буолан бастыҥ доярка буолбутуҥ. Кэлин ханна да үлэлээтэххинэ бастыҥ холобуру көрдөрөн убаастабылы ылбыккынан киэҥ туттабыт. Олох ыарахаттарыттан чаҕыйбакка, биһигини улаатыннаран, эбээ, хос эбээ буолар дьолу биллиҥ. Үтүө мааны киһибитигэр үөрүү-көтүү эҥэрдээх, дьол-соргу тосхоллоох, санаабыккын саргылыы, үөрүүбүтүн үксэтэн 100 сааскар диэри сүһүөҕүҥ үрдүгэр сырыт диэн алгыс тылбытын аныыбыт дииллэр, бары үтүөнү кытта кыыһа, күтүөтэ, кийиитэ, сиэннэрэ уонна хос сиэннэрэ. Василий Михайлович Павловы 85 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлииллэр, уруй айхал тылларын аныыллар. Бу күн эйиэхэ баҕа санаа баһаамын барҕалыырбытын, алгыс баһын сыалыырбытын көҥүллээ. Ньурба сельхозтехникатыгар 1969 сылтан 1992 сылларга үтүө сүбэҕинэн, механигынан, завгарынан биһигинниин өр сылларга үлэлээбиккин истиҥник саныыбыт. Өссө төгүл кытаанах доруобуйаны, ыарыы ыалласпатыгар, тумуу тумнарыгар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэрин үллэстэн, саргыларын салайса тураргар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ Федоров Егор Никонович, Таппанов Николай Дмитриевич, Кузьмин Николай Николаевич, Васильев Валентин Николаевич, Николаев Виктор Афанасьевич, Семенов Николай Николаевич уонна Осипов Владимир Семенович. Муома улууһуттан төрүттээх Таатта улууһун Чычымах нэһилиэгин олохтооҕун, үлэ бэтэрээнэ, тапталлаах ийэлэрин Евдокия Алексеевна Кириллинаны 80 сааһын туолбутунан эҕэрдэлииллэр уонна маннык этэллэр. Уһун сылларга үтүө суобастаахтык коммунизм хопкуоска үлэлээбитиҥ, ыал буолан биэс оҕону төрөтөн, үлэһит оҥортоотуҥ, билиҥҥээҥҥэ диэри сүбэһит буола сылдьаргынан киэҥ туттабыт, махтал тылларын этэбит. Күндү киһибитигэр баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, үтүмэн үөрүүнү, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар угуттанан уһун үйэлэнэргэр диэн туох баар бары кэрэни, сырдыгы, үтүөнү аныыллар оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһэлэрин, хос эһэлэрин, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация үөрэҕирии систиэмэтин бочуоттаах үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах олохтооҕо, 41 сыл математика учууталынан, ол иһигэр 19 сыл оскуолаҕа дириэктэринэн үлэлээбит Федор Александрович Самойловы 80 сааһын туолбут үбүлүөйүнэн истиҥник эҕэрдэлииллэр, бастыҥ баҕа санааларын үтүөкэн киһилэригэр тиэрдэллэр. Күндү киһибитигэр чэгиэн доруобуйаны, бары үтүөнү, уһун дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, өйөбүлүҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит диэн кэрэни кэрэһэлииллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Ытыктыыр күтүөттэрин Уус Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Уус Алдан улууһун культурнай сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына Литвинцев Николай Николаевич Второйу 80 сааһын туолбут үөрүүлээх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр, иэйиилээх тыллары тиэрдэллэр. Күн-дьыл өксүөнүн билиммэккэ, ыалдьар, кырдьар диэни аахсыбакка, кэргэҥҥинээн Тамара Ильиничналыын чугас дьоҥҥут сылаас тапталларынан кынаттанан, мэлдьи үөрэ-көтө, сүбэлии-амалыы сылдьыҥ диэн алгыспытын аныыбыт диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр Амматтан, Дьокуускайтан аймахтара. Күндү убайдарыгар Уус Алдан улууһун Өнөр нэһилиэгиттэн төрүттээх Дьокуускай олохтооҕо, үлэ бэтэрээнэ, Өнөр нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Николай Николаевич Литвинцев второйга 80 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Убайбыт төрөөбүт нэһилиэгэр сүнньүнэн култуура эйгэтигэр айымньылаахтык үлэлээбитэ. Кэлин биэнсийэҕэ олорон, Дьокуускай куоракка уһун кэмҥэ Өнөр түмсүүнү салайан, төрөөбүт нэһилиэгин социальнай-экономическай сайдыытыгар күүс-көмө буолбута. Убайбытыгар, аймах билэ дьонугар истиҥ сыһыанын иһин махталбытын биллэрэбит. Киниэхэ үтүө доруобуйаны, кэргэнэ Тамара Ильиничналыын уһун, дьоллоох олоҕу олороллоругар баҕарабыт диэн үтүөнү түстүүллэр. Балтылара, бырааттара Уус Алдантан, Дьокуускайтан, Өлөөнтөн Никифоровтар, Бурцевтар, Борисовтар, Сергеевтар дьиэ кэргэттэрэ. Кэҕэтэр куолаһы иһириннэ тыаларбыт эми кэрэ музыкам тардыһылынна тулаба Аласка мин куоспар атырбыт сылыгы кибер Ол киһи хотойду хараҕар дууһабын туттардым быылар Тугун бэрилэй кэрэтэ туналыярыданам ага комаа истебер аралыйбыт сырдыгыр санан кэллим бое сахам сирин кэрэтин көрдө хожоннора мунньустан үүнэр оонньуур күннэри Саныбын төрөбүт аласпын Онно сасандара эрдэҕэ Күкөмүс толбоно сыластык Түннүккэ дьириминэн түстэҕэ Маннык талыба киэҕэ тоҕоччуга мүнүлүк эдэр сааспыт иэйитэ эричимнэн көрүлүк килбигиэ туттума кэмичэрийэн хаалыма Биһилырырабыт корсунаспыт иэйитэ тапталтырмытылынан бурыаҕа хаалыаҕа килбигиэ туттума кэмичэрийэн хаалыма килбигиэ туттума Кэмичэрийэн хаалыма Күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин, оҕо иитиитигэр элбэх сыратын биэрэн үлэлээбит Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Февралина Юрьевна Таноеваны 75 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлээн, сүрэҕи тапталынан толорор иэйиилээх тыллары этэллэр. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ ситиһиилэринэн кынаттанан, 100 сааскар диэри чэгиэн сылдьаргар дьоллоох, соргулаах олоҕу баҕарабыт. Күүскэ да күүскэ махтанабыт эйиэхэ истиҥ сыһыаҥҥар, иһирэх тапталгар, күн бүгүҥҥэ диэри солбуллубат кыһамньыҥ иһин, барыбытын иитэн, такайан, үлэһит оҥортоон атахпытыгар туруорбуккар дииллэр тапталы кытта оҕолоро, кийииттэрэ, күтүөттэрэ, сиэннэрэ, хос сиэннэрэ. Күндү киһилэрин Ирина Николаевна Кутукованы 75 сааһын туолбут дьоһун-мааны күнүнэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Эн өр сылларга доруобуйа харыстабылыгар дьаныардаахтык үлэлээн, дьон убаастабылын, биһирэбилин ылбыккынан киэн туттабыт. Биһиэхэ кыһамньыҥ, үтүө көмөҥ, өйөбүлүҥ иһин барҕа махталбытын тиэрдэбит. Баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, уһун, дьоллоох олоҕу диэн кэрэни кэрэһэлииллэр бииргэ төрөөбүттэрэ Биэрэ, Ньукулай, Маатта, Өлөксөөндүрэ, Настаа. Күндү кэргэнин, тапталлаах аҕаларын, элэккэй эһээлэрин, бары таптыыр, убаастыыр күндү киһилэрин Егор Егорович Афонскайы бу бүгүҥҥү үрдүк үөрүүлээх күнүнэн 75 сааһынан медицина эйгэтигэр уһун сыралаах үлэтэ үрдүктүк сыаналанан, медицинэҕэ үтүөлээх үлэтин иһин бэлиэтинэн итиитик-истинник киэҥ туттан туран эҕэрдэлииллэр. Таптыыр киһибитигэр оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, кэргэниҥ ааттарыттан итиитик-истинник эҕэрдэлээн туран, бөҕө доруобуйаны, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, кэргэниҥ тапталарыгар сыламнаан, арыалланан, өссө да уһуннук сүбэҕинэн-амаҕынан, үөрүүгүнэн алгыстаан өссө да уһуннук үөрэ-көтө олороргор баҕарабыт. Сыллыыбыт, ууруубут дииллэр ис сүрэхтэн кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, балтылара Наталья Егоровна, Майя Ивановна уонна күтүөттэрэ Степановтар, Васильевтар, Чурапчыттан Баишевтар, Мэҥэ Хаҥаластан Говоровтар, Дьокуускайтан Афонскайдар. Үтүө-мааны ытыктыыр ийэлэрин, эбэлэрин, хос эбэлэрин, эдьиийдэрин Татьяна Федотовна Габышеваны өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр. Үс уолу бас-көс ыал баһылыктарын иитэн, сиэннэргэр бэйэҥ амарах санааҕын тиэрдэн, бииргэ иитиһэриҥ иһин эйиэхэ барҕа махталбытын тиэрдэбит. Толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыс бастыҥын аныыбыт, эҕэрдэ эриэккэһин этэбит диэн Черскэйтэн, Дьокуускайтан төрөппүт оҕолоро, аймахтара Татьяна Федотовнаҕа эҕэрдэлэрин ыыталлар. Тапталлаах уолларын, убайдарын, аҕаларын, эһээлэрин, Саха сирин үтүөлээх артыыһа Александр Николаевич Спиридоновы үбүлүөйдээх күнүнэн 70 сааһын томточчу туолбутунан итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр, күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Баҕарабыт үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны, элбэх интэриэһинэй үлэни, баҕарбытыҥ барыта туоллун, үөрэ-көтө сырыт күндү киһибит дииллэр Александр Николаевичка үтүө баҕа санааларын кытта. Күн сиригэр саамай күндү чугас киһилэрин, ийэлэрин, эбэлэрин педагогическай үлэ бэтэрээнэ Валентина Васильевна Макарованы 70 сааһын туолбут кэрэ бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэн үөрэн туран эҕэрдэлииллэр, таптал-махтал тылларын аныыллар. Олоҕум кэрэ-бэлиэ кэрчигин эдэрдии эрчимнээх, үөрэх, билии, сайдыы туһугар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэ нэһилиэгэр уһуйаан салайааччытынан өр кэмҥэ кэнчээри ыччаты иитиигэ, дьоҕурун сайыннарыыга, билиигэ-көрүүгэ тардыһар дьон буола улааталларыгар үгүс кыһамньыгын, сүрэҕин сылааһын биэрэн, эҥкилэ суох үлэлээн кэлбитиҥ. Эн ураты аһаҕас, амарах, үөрүнньэҥ майгыҥ, кыһамньылаах сыһыаныҥ барыбытыгар холобур буолар. Куруук кэрэни ырыҥалыыр, үтүөҕэ, кэрэҕэ угуйар киһибитигэр баҕарабыт эдэрдии эрчими, Сахабыт сирин алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, баҕа санааҥ барҕара туолуохтун, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин диэн алгыс баан сыалыыллар оҕолоро, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ, бары аймахтара. Көрсүөҕүм сарсырыйдаайаны күлүм оһуор сардаҥаны киэҥийи алыбар илэ ыллара Көрсүөҕүм оҕасаан килби хаспадак тылыганын Ол киэх долгура ситэр кэмигэр Тулаҕар тыллы Күөх мутук чалаба Тулаҕар кэркэйэ сырды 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 айылҕа Тулаҕар үөрүү Төннө Тулаҕар ими Ылла Тулаҕар иэйии Тиллэ Тулаҕар иэйии Тиллэ Олыра көстөр сардаҥ сырдыыр отун суолугар Эн санааҥ кутуҥ дууһаҥ тардыһар Кэрэйре аяныллыккыны баҕаранахтан кэлиэ Ол күөх тунал сырдыгын суоһугар Тулаҕар тыллы Күөх мутук чалаба Тулаҕар кэркэйэ сырдык Сырды Сырдык айылҕа Тулаҕар Үөрүү Төннө Тулаҕар ими Ылла Тулаҕар иэйии Тиллэ Тулаҕар иэйии Тиллэ Көрсүөҕүм сарсыарыйдаайаны күлүм оһуор сардаҥаны Киҥиэйи алыбар илэ ыллара Көрсүөҕүм оҕосаан килби каспадах тылыганын Ол күөх долгура ситэр кэмигэр Тулаҕар тыллы Күөх мутук чалаба Тулаҕар киэркэйэ Сырдык сырдык айылҕа Тулаҕар үөрүү Бары төннө Тулаҕар ими Ылла Тулаҕар иэйии Тиллэ Тулаҕар иэйии Тиллэ Тиллэ Ытыктыыр аҕаларын, эйэҕэс эһээлэрин, чугас аймахтарын, Орто Халыма улууһун Алаһыай нэһилиэгэр олорор Василий Васильевич Гуляевы күн сирин көрбүт кэрэ бэлиэ күнүнэн 65 сааһын туолбутунан ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүлэри куруук эн үрдүгэр күн сыдьаайдын. Өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор диэн алгыс тылбытын этэбит дииллэр, истиҥ эҕэрдэни кытта оҕолоро, сиэннэрэ Орто Халыматтан, Арҕахтаахтан, Өлөөкө Күөлтэн Сыбаатайтан аймахтара. Күн күбэй тапталлаах ийэлэригэр, амарах эбэлэригэр, элбэх оҕолоох ыал улахан эдьиийдэригэр, оҕо иитиитигэр, үөрэҕириитигэр олоҕун анаабыт педагогическай үлэ бэтэрээнэ, Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин олохтооҕо Лариса Ивановна Никифороваҕа 65 сааһын туолбутунан истиҥ эҕэрдэлэрин уонна ис сүрэхтэн тахсар иһирэх тылларын аныыллар. Олоҕу күүскэ таптыыр ураты уйан дууһалаах, үтүөнү эрэ ыралыыр ыраас сырдык санаалаах, туохтан да иҥнэн турбат туруу үлэһит бэйэлээх тапталлаах ийэбит, баар-суох күндү эбэбит, эрэллээх эдьиийдээтэр эдьиийбит, олохпут тухары үтүө сүбэһиппит. Биһиги эйигин олус күүскэ таптыыбыт, эйигинэн киэн туттабыт. Күндү киһибитигэр баҕарабыт эстибэт эрчими уонна чэгиэн-чэбдик туругу. Үтүө ыраҥ туолан, санаабытыҥ ситэн истин. Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор диэн эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр оҕолоро, сиэннэрэ, бииргэ төрөөбүт балтылара, бырааттара дьиэ кэргэттэринээн балта Татьяна Петровна. Таатта улууһун Харалданыгар олорор дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын, тапталлаах кэргэнин, аҕаларын, эһээлэрин Вячеслав Егорович Старостины 65 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүнэн итиитик-истинник эҕэрдэлииллэр. Киэҥ туттар күндү киһибит. Эн көнө майгыҥ, бар дьоҥҥо эйэлээх сыһыаныҥ, таптыыр үлэҕэр бэриниилээх буолуҥ биһиэхэ үтүө холобур буолар. Биһиги туспутугар кыһамньыҥ, куруук күүс-көмө, өйөбүл буоларыҥ иһин махталбыт муҥура суох. Баҕарабыт куруук чэгиэн-чэбдик сылдьаргар, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас тапталларыгар угуттанан өссө да уһуннук олороргор. Таптыыбыт, сыллыыбыт диэн ис сүрэхтэн этэллэр кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ уонна күтүөтэ. Күндүтүк саныыр дьүөгэлэригэр Дария Петровнаҕа бу орто туруу бараан дойдуга төрөөн үөскээн, 65 сааһын томточчу туолбут кэрэ-бэлиэ кэрдиис кэминэн истиҥ иэйиилээх иһирэх эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Биһиги эйиигин мэлдьи кыһамньылаах үлэһит, ыарахантан чаҕыйбат үтүө майгылаах, тулалыыр дьоҥҥор-сэргэҕэр эйэ-дэмнээх сыһыаннаах доҕор быһыытынан сыаналыыбыт уонна киэн туттабыт. Аймах-билэ дьонноруҥ, үгүс атастарыҥ-доҕотторуҥ махталларынан арыаллатан, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ тапталларыгар бигэнэн өссө да уһуннук, дьоллоохтук, сүһүөҕүҥ үрдүгэр сылдьан үлэлээ-хамсаа, толкуйдаабыккын тобула, санаабыккын саргылыы сырыт диэн алгыспытын аныыбыт дииллэр Дария Петровнаҕа Дьокуускай куораттан доҕотторо Гороховтар дьиэ кэргэттэрэ. Иһирэх ис хоһоонноох истиҥ илдьиттэрин аныыллар убаастабыллаах салайааччыларыгар, тумус туттар киһилэригэр Александр Еремеевичка. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар республикаҕа биллэр-көстөр бөдөҥ салайааччыга тиийэ үүммүт кэрэхсэбиллээх киһибитигэр махталбыт бастыҥын, эҕэрдэбит эгэлгэтин, алгыспыт маанытын аныахпытын баҕарабыт. Тыа хаһаайыстыбатын миниистирин, өрөспүүбүлүкэ бааны хаһаайыстыбаларын, тыа хаһаайыстыбатын кээпэрэтииптэрин ассоциациятын председателин быһыытынан үлэлиир кэмҥэр өрөспүүбүлүкэ салалтатын, тыа сирин дьонун билиниитин, сэҥээриитин ылбыккын биһиги эмиэ өйдүүбүт. Бу эйгэ муһатын тутар кэмҥэр саҥа саҕалааччы, дьиэ кэргэнинэн үлэлиир пиэрмэрдэр элбээбиттэрэ. Тыа хаһаайыстыбатыгар биллэр-көстөр хамсааһыннар буолбуттара. Ханна даҕаны эдэр көлүөнэҕэ үлэни үрдүктүк тутар дьоҥҥо болҕомтоҕун уурарыҥ сиэрдээх. Саха Республикатын Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин салайааччытынан үлэлиэххиттэн, саха сүөһүтүн элбэтиигэ ыытар ситимнээх, сааһыламмыт үлэҥ тугунан да сыаналаммат дириҥ суолталаах, киэҥ кэхтибэт кэскиллээх. Эн тула мустубут кэлэктиип эйигин мындыр толкуйдаах, ырааҕы ыраҥалаан, анааран көрөр саталлаах салайааччы быһыытынан сыаналыыбыт, дириҥник ытыктыыбыт дииллэр эҕэрдэни кытта Саха Республикатын Саха сүөһүтэ генофонда хааһына тэрилтэтин кэлэктиибэ. Тапталлаах кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, Амма улууһун Чакырыгар олорор Лариса Викторовна Баранкевичка 60 сааһын туолбут үбүлүөйдээх күнүнэн ис сүрэхтэриттэн истиҥник эҕэрдэлээн, үөрүүнү үксэтэр иһирэх тыллаах алгыстарын тиэрдэллэр. Баҕарабыт кэрэ-мааны киһибитигэр, барыбыт тапталыгар угуттанан, сылаас сыһыаммытыгар сыламнаан, уһун дьоллоох олоҕу олороргор, үгүс сылларга бу курдук үөрэ-көтө биһигини дьоллуу сылдьаргар, мэлдьи чэгиэн-чэбдик, доруобай буоларгар. Тулалыыр эйгэҥ күннээх халлаан курдук эргиччи сырдык, ыраас буоллун. Баҕарбытыҥ барыта туоллун, санаабытыҥ сатаннын. Эйиэхэ күн сиригэр баар бары үчүгэйи, кэрэни аныыбыт диэн эҕэрдэлэрин түмүктүүллэр кэргэнэ Геннадий Иванович, кыыһа Мария Маргарита, уола Андрей, кийиитэ Ирина уонна сиэннэрэ Андрей, Алексей, Олег, Алина. Сайын хампан олор солко күөҕүнэн, Төрөбүт аласпар үөрэ көрсүөҕэ. Оҕо саам бииргэ ааспыт олорон, Хатын жаным, хатын барахсан, Сайа охсор салгын мүөтүн испэхтиир, Чарам устун хааман тиийэн киниэхэ, Истиэҕим сэбирдэх солко сугутун, Хатын жаным, хатын барахсан. Саҥа күн тахсарын мэлдьигэдибин, Доҕорум кэлиэ диэн куруук күүтэбин. Умнума төрөөбүт дойдун кэрэтин, Хатыҥ чаҥын доҕорум Сайын хампан олур солко күөҕүнэн, Төрөбүт аласпар үөрэ көрсүөҕэ. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт олорон, Хатыҥ чаным, хатыҥ барахсан. Оҕо сааһым бииргэ ааспыт олорон, Хатыҥ чаным, хатыҥ барахсан. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэстэй бэйэлээх эбээлэрин Людмила Николаевна Андрееваны 60 сааһын туолбут кэрэ-бэлиэ күнүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, туох баар бары истиҥ тыллары, баҕа санааларын аныыллар. Күн уотугар күлүмнүү оонньуур алмаас таас курдук кытаанах доруобуйаны баҕарабыт. Бастыҥ санааҥ барҕара, соргулаах санааҥ салалла, кэрэ санааҥ кэскиллэнэ, ыра санааҥ туола туруохтун, бары үтүөнү-кэрэни баҕарабыт диэн кэрэни кэрэһилииллэр. Күн күбэй ийэлэрин, тапталлаах эбэлэрин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Бэдьимэтигэр олорор Марина Дмитриевна Яковлеваны 60 сааһын туолар үбүлүөйдээх күнүнэн эҕэрдэлииллэр. Күндү ийэбит, чэгиэн туруккун, билиҥҥи тэтимҥин ыһыктыма, ыарыыга бэринимэ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Эн биһигини үөрэхтээх, үлэһит дьон гыммыккар, билигин да күүс-көмө, өйөбүл буола сылдьаргар муҥура суох махтанабыт. Биһиги аттыгар өрүү баар буолуохпут, үөрдэ, дьоллуу, таптыы сылдьыахпыт диэн этэллэр оҕолоро, бырааттара, сиэттэрэ уонна чугас аймахтара. Күндүтүк саныыр балтыларын, эдьиийдэрин, Сунтаар улууһун Толоон төрүт олохтооҕо Лидия Давыдовна Громованы 60 сааһынан сахалыы сайаҕастык айхаллыыллар. Баҕарабыт сир үрдүгэр күнүҥ сандаархай буолуохтун, тапталлаах кэргэҥҥинэн олоххут өрүүтүн чаҕылла тыгыахтын, дьол мэлдьи чуумпутук батыһа сылдьыахтын. Сылаас мичээриҥ куруук харахтан сүппэтин, чэбдик салгын доруобуйаҕын тупсара сырыттын диэн эҕэрдэ эйэҕэһин этэллэр Дьокуускайтан, Толоонтон бииргэ төрөөбүттэрэ Громовтар. Саха Республикатын тыатын хаһаайыстыбатын туйгуна, үлэ бэтэрээнэ, норуот маастара, таптыыр кэргэнин, күн күбэй ийэлэрин, эбэлэрин Зоя Николаевна Захарованы алтон сааһын туолбут үтүө-мааны күнүнэн эҕэрдэлииллэр, дууһаны сылаас иэйинэн кууһар, сүрэҕи сылаанньытар иэйиилээх тыллары этэллэр. Күндү дьоҥҥор, оҕолоргор ыллыктаах ыраас ыра санааларгын, олоххо үтүө көрүүлэргин үөрэ-көтө утары ууна сылдьаргыттан астынабыт. Аймах билэ дьоҥҥор, оҕолоргор, сиэннэргэр холобур буолан, кинилэр тапталларыгар уйдаран, үтүө сүбэһит-амаһыт, амарах далбар хотун буолан уһун дьоллоох олохтон. Баҕа санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин диэн алгыс маанытын аныыллар кэргэнэ, оҕолоро, кийиитэ уонна сиэннэрэ. Дьокуускай куоракка олорор истиҥник таптыыр күн күбэй ийэлэригэр, истиҥник саныыр эбээлэригэр Изабелла Иннокентьевна Кочневаҕа 60 сааһын туолбутунан итии истиҥ тыллардаах эҕэрдэлэрин ыыталлар кэргэнэ, оҕолоро, сиэннэрэ, кийиитэ, күтүөтэ. Эн истиҥ, үтүө санааҥ, аата-ахсаана суох көмөҥ, өрүү биһиэхэ аныыр кыһамньыҥ иһин сиргэ тиийэ сүгүрүйэбит, махтанабыт. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, уһун, дьол доҕуһуоллаах олоҕу, баҕа санааҥ барыта туоллун, өссө да уһуннук бу курдук үөрэ-көтө сырыт, дьоллоох буол диэн күн сирин бары үтүөтүн аныыллар. Күндүтүк саныыр тапталлаах кэргэнин, ийэлэрин, эбэлэрин Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгэр олорор Альбина Семеновна Максимованы үбүлүйдээх 60 сааһынан ис сүрэхтэн иэйэн туран эҕэрдэлиир, таптыыр дьиэ кэргэнэ. Баҕарабыт сир үрдүгэр анаммыт дьоллоох олох бука барыта мэлдьи эйиэхэ аргыс буоларыгар, чэгиэн туруктаах, үөрүү үктэллээх сылдьаргар. Махтанабыт эйиэхэ, киэн туттабыт күндү киһибитинэн диэн сүрэҕи долгутар истиҥ тыллары Альбина Семеновнаҕа этэллэр кэргэнэ, сиэннэрэ, оҕолоро. Истиҥник таптыыр, күндүтүк саныыр кэргэнин, күн кэриэтэ күндү күн күбэй ийэлэрин, эйэҕэс эбээлэрин Татьяна Герасимовна Неустроеваны 55 сааһын туолар кэрэ бэлиэ күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлииллэр уонна бу курдук этэллэр. Ханнык да идэҕэ дьоҕуру аан бастаан учуутал арыйар диэн этии олохтооҕо эн аймылаахтык үлэлиир, үтүө холобургуттан көстөр. Ол курдук кып-кырачаан оҕолору ийэлии бүөбэйдээн, билии киэҥ аартыгын арыйан, үөрэтэ такайа сылдьаргыттан, ис сүрэххиттэн айа-тута үлэлииргиттэн үөрэбит, киэҥ туттабыт, сыаналыыбыт. Өрүү бүгүҥҥү курдук үөрүүҥ үрдүү, санаабытыҥ сатана, туппутуҥ тупса турдун. Күндү киһибитигэр биһиги туспутугар ахсаабат кыһамньыҥ, эйэҕэс сыһыаныҥ, болҕомтоҥ, өйөбүл тирэх буоларыҥ иһин махтанабыт. Ыалдьар хомойор диэни билбэккэ, уһуннук, дьоллоохтук олор диэн үтүөнү түстүүллэр кэргэнэ Валерий Васильевич, уолаттара, кийииттэрэ, сиэннэрэ, аймах билэ дьоно. Мин өйбүттэн эн тахсыбаккын харахпыттан симэлибэккин дууһабын хайдах аймаатын олуһунда сөҕөбүн. Санаабар